Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okko bandingkengngi onna siba Ustaz Sulfajar, madodo-dodo ni seddingnge. Malalo ni wennie. Aya, malalo wennie, Pak, tatunu toni pelota. Ya, silakan. Nasaba okko mappeloki tanda-tanda itu panjang ceramahnya Ustaz. Kenapa saya katakan begitu? Karena lebih santai, lebih enjoy andeka wedding engka to kopitta ko yolo tu, wedding topa ilekki kopi. Iya, magi nengka weddikki manontong paggolo 96 menne, bertahan mata dan bahkan sampai berjam-jam, nasaba engka peloe, engka toi kopie, sanre-sanre topi, ongkang-ongkang kaki topi. Jadi ko matekko-tekko uttutta, terutama idi tomatoakku, de marigata pallempu-lempuami, tapi manyameng-nyamengoki tatenda game ko yolota. Ah, de silakan. Ndak apa-apa, Pak, Bu, silakan. Engkaga melo tettong-tettong, de to, de to marigaga. Tania to ko de makkeda ustaz tettong, na ipajaini maccarama. Ya, di, silakan Ibu. Ya, silakan Pak, ko meloki matekko gaki. Ya, baik, yang kami hormati, tentu alhamdulillah ini ada tamu istimewa kita, Ibu Hajjah Kartini Lolo, anggota DPR kota, apa, Provinsi Sulawesi Selatan. Jadi amo matoa beliau tettu to malolo. Nasaba Hajjah Kartini Lolo. Memang malolo memang satappana beliau. Meskipun mungkin usia kurang lebih Ustadz Irwan. Ya, tapi malolo. Insya Allah mudah-mudahan beliau amanah dalam mengembangkan amanah rakyat. Amin. Ya, Pak Lurah kalau ada yang hadir, para jajaran, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Oh, kepala desa, di? Oh, iya. Tapi Pak Desa. Iya, kepala desa, tokoh agama, tokoh perempuan, tokoh bangunan, tokoh campuran. Hah? Ya, baik, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersama-sama lafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillah. Jadi tellu paccarama najak manekki untuk syukur lori Puang Allahu Ta'ala. Jadi Ibu, langsung saja pada intinya. Nasaba malalo tongeng wennie, setengahna ni 10. Betul. Kita bisa selesai nanti ini mudah-mudahan tidak sampai jam 10, insya Allah. Nasaba isseng to tu keadatta makkeda masiri-siri toki pau je ustaz ko wedding aja na malampe, apalagi terakhir ko wedding mabbaca doa ni ga. Hah? Lanjut. Aya, kau Pak Desa na makkeda lanjut, insya Allah lanjut to ya. Iya, tetteki ko tu Pak Desa mendampingi kami ini, apalagi dari KPK, tania to komunitas penggali kubur, tapi komunitas pendakwa keren, Bu Hajjah. Ya, kami dari komunitas pendakwa keren Kota Parepare mabela poleta, jadi amo tette 11 wedding to lettuki koe tette 11, betul. Insya Allah uppanna pasti yundangi ustaz-ustaz keren seperti beliau-beliau ini. Iya, apalagi to mabbicara aja memang. Ya. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri laleng seddie kitta, kitab Mukhtarul Ahadis, wappagguruang okko laleng pesantren DDI Lil Banat Ujung Lare, Kota Parepare. Di dalam pasal alif, napau ri laleng kitta, narampe ri laleng seddie haddese, atani Jibril, engkai pole malaikat Jibril siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapparingngerangngi malaikat Jibril lao ri Nabitta. Engka tellu pesanna malaikat Jibril lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tellumi, Pak. Okko pertama onna Ustaz Sulfajar lima, apalagi ko terakhir memang harus tiga. Ko weddingngi matu, weddingngi siddi nakapa, ko jena ro matu narapi wettue. Nasaba engka tohe wettu berjalan. Mudah-mudahan selesai juga yang tiga ini, tako demoka matu Pak MC. Insya Allah. Iya. Jadi, Pak, makkedani malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, eh umma'na Muhammad, tuo memenno, tapi ingngerangngi amo maga caramu tuo ri lebo'na ye linoe. Fa innaka mayyitun, pasti engkau mati. Pekkogi carata, Pak. Makkitani okko nabi-nabi. Andaikan makkeda engka to sogi de'na mate, de'na kapang namate nabitta, Nabi niga sogi? Nabi Sulaiman. Ibu ette toki je, cakkarudugani ga? Andaikan engka, Pak, Bu, tau magaretta, de'na namate Nabitta, Nabi Yusuf. Andaikan engka tau mapore paddissengenna, bisa membelah Laut Merah, de'na kapang namate Nabitta, Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Macca maneng jamaah, Ustaz. Najawab maneng pertanyaanku, ku makkue selesai ni ceramah taksiae. Iya. Andaikan pa engka to makessing ampe kedona, rijami ri surugana Puang Allahu Ta'ala, de'na namate Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua ini, Pak, Bu, pasti kita sudah dijelaskan sama Ustaz Zulfajar, Ustaz Doktor Suardi, bahwa kita semua akan mati, Pak, Bu. Bahkan saya khawatir pada malam hari ini, okko ita-ita maneng tappata, mulai dari operator di sana yang paling ganteng, kallolo mopa tu kapang. Iya, iya, kallolo. Hah? Engka to anak, engka anakna. Wah, iya. Ibu-ibu yang di sana, semua yang di atas rumah juga. Kalau saya, Pak, lihat-lihat ini mukata dengan hadis yang pernah saya pelajari, saya khawatir tidak ada yang sampai tahun 2150. Jelas, di? Iya, tabe, Pak Haji, siaga ni umurutta idi? 70, subhanallah. Masya Allah. Pada mopa kallolo. Ih, tongeng. Hah? To Bone ki ga? Iya. Beliau, Pak, 70 tahun. Tapi sukkuru ki idi, Pak, 70 tahun. Nasaba magi mustahil ni mate malolo idi, Pak. Percaya, Ibu? Percaya, nasaba magi? Macoani. Tapi okko Ustaz Al, Ustaz Zulfajar, Ustaz Suhardi, de'pa wedding makkeda mate macoai, nasaba magi? Malolo maneng mopi. Ustaz Al, malolo maneng mopi. Apalagi naponi onna Ustaz ta maneng, de'na makkita macoa malolona tau narekko amatengeng. Betul? Iyenatu, Pak, Bu, sukkuruki narekko macoani umuru'ta, nasaba salah satunya tidak akan mati muda. Betul, di? Oleh karena itu, ko issengngi aleta pale, makkeda kita semua akan meninggal dunia, nabaca onna Ustazah Hikmah Latif, ya, tania anakku yero, padami asenna cedde, Abdul Latif, alena beliau nak Hikmah Latif, sama-sama ada Latifnya, tapi jodohnya sama Ustaz Zulfajar Najib Haddad. Ya, subhanallah. Ya ini, Pak. Karena jangan sampai isseng aleta, kullu nafsin za'iqatul maut, napaui onna ri laleng ayae. Tungke-tungke makkinyawai pasti lolongengngi riasengnge amatengeng. Isseng aleta, Pak, Bu, makkeda mateki matu, ada waktunya kita akan meninggal dunia. Magi pale maega upa to makuttu massempajang. Betul? Magi pale makuttu mopa lo masijie. Astagfirullah, loppona masijita, sijiji'mi. Betul? Ya Allahu Akbar. Yakko, Pak, makkedai anre gurutta, makkedai anre gurutta wallupai asenna. Iya, iye anre gurutta narekko melo'ko mite sellengnge, ite wettu esso allepperengnge. Itani sellengnge maneng. Tapi narekko melo'ko mite to mateppe'e, ite wettu sempajang subuh ko masijie. Betul? Berarti kalau begitu maega selleng tapi de' iga bangsa ero? Engka kiga ko ede? Degaga. Tapi is'alki issengi aleta. Makkedaki degaga nengka. Maka kata Pak Doktor, tobatki, perbaiki ibadah kita, dunia hanya sementara. Laoki roaki masiji, apalagi wita koro pembangunanna, weh, luar biasa, Pak Desa. Iya, gambarana. Berdoa, mari kita sumbang itu masjid, ta sarekkoam terwujud itu gambarnya. Amin. Iya, insya Allah. Apalagi ini lahan untuk beramal jariah. Itu akan kita dapatkan nanti di hadapan Allah Subhanahu. Itu, Pak, pertama. Nasaba ko melo ibahas ya metta. Ya, selanjutnya makkedasi paimeng malaikat Jibril mappasengngi lao ri apa? Ri Nabitta. Lao ri idi maneng umma'na. Makkedasi malaikat Jibril, "Ya Muhammad, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Eh Muhammad, eh umma'na Muhammad, poji memenni aga-aga mupojie, tapi ingerrangi umma'na Muhammad, agi-agi mupoji ko lino, pasti engka sewwa wettu namassarakki anu ripojie. Betul? Makkekkue yakin dan percaya alena keluargana almarhum Haji Yuda bin Dalle, Maladde mappuji okko almarhum. Maladdeki, Pak. Tapi ipalisuni makkeda, maladde piro pappojinna Puang Allah Ta'ala, nalani atanna. Idoakan mani, idi keluargana ikhlas tarimai, sarekkuammai nasellengekki siaga egana pappideceng pole Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nasaba, Pak, pasti massarakki. Kalau kematian membuat kita berpisah, bersyukurlah karena memang itu sudah menjadi qadarullah, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura napattentuni Puang Allahu Ta'ala. Nasaba maega makkekue, Pak, subhanallah, de'pa nagenne siuleng purana botting, kegani di pappenre'na 1 miliar, engka topa oto hadiana, bola hadiana, de'pa nagenne siuleng massara tuoi. Betul? Iye, Pak. Artinya, ternyata engka saba weddikki massarang agi-agi ripoji. Okko amatengeng sukkuruki nasaba purai napattentu Puang Allah Ta'ala. Tapi dalam rumah tangga, terkadang idi minonroi mallabiningeng pekkoi carata mau lanjut atau tidak. Betul? Sampai makkekue, Pak, engka lalo siddi kasus. Bali bolaku, Pak, dia kerja mebel sampai mengantar mebel di Sulawesi Barat. Lisui pole Sulawesi Barat, iyaro bainena laimmi nurusu. Seddimi nurusu HP. Magi HP-na? HP-na mi tuli nesse-nesse, napesse, napesse, nallupai ni pesse lakkainna. Joli-joli lakkainna, de nissengi. Ih, nasaba magi HP-na mi napesse, napesse, Pak. Makkedani ero siruntuka ko pabbissau tauwe, "Ustaz, nakennaka musibah, magaki massarakka sibawa beneku." Aga passarakku? Gara-gara HP. Magi HP we? Iyaro wita beneku nalebbirengngi HP-na naiya. Nalebbirengngi, napesse HP-na, napesse, napesse. Iyenaro engka saba wita anu makalallaing, akhirnya uruntui. Selingkuhi pale. Akhirnya, de'ga naseng kaka engka anakmu SMP, pertimbangkan, naseng de'gaga, Ustaz. Harus nak cerai. Dan makkekue purani mabbene ero ranewe. Subhanallah. Engka lalo, Pak, Bu, gara-gara to HP, napesse, napesse HP-na, pura si HP-na napesse, remote televisie si napesse. Maga, narekko sinetron HP-na nala. Tapi ko maccule, apa, pelengnge atau sinetron, apalagi ko Indosiar. Andalanna lebba iyatu, napesse si remote televisi, macculeni, age, Ku Menangis. Aga iyaro judulna ro? Suara Hati apa, Ibu? Suara Hati Istri, maccule opi gaje ero? Tidak mi? Masih main? Masih suka nonton? Alhamdulillah. Selalu, Pak De tadi. Tapi ndak ji, ndak sampai begitu ji beliau-beliau di sini. Ini, Pak, gara-gara begitu, HP napesse sampai tengnga benni, lakkai engkani kasi istirahat okko kamarae, tette 10 ni, Pak, matekko ni pole majjama, engka upi kasi benena tuli manonton. Iklangngi matu, nala si HP-na napesse, napesse. Akhirna, tamani kasi lakkainna naro istirahat. Celle-celleng lakkainna, magi makna de'pa nattama, oh, manonton mopi. Akhirnya tette 12, Pak, cakkarudu toni lapong bene, tama toni kamarae, nabukka babanna kamarae, Pak, Bu. Nabukka pintunna kamarae, gore lakkainna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tasselengngi benena. Bapakna, "Niga mate na makkedako innalillah?" Makkeda bapakna, "Mate mbo La Marung, nappa ko engka laupe." Astagfirullah. Magaha nengka naseng. Ucellengi ko tette 10 ni. HP-na napesse. Setengana ni 11. Remote televisi si napesse. Aga je tu? Akhirna wita ko mappesse HP, remote televisi, upesse toni La Marung. Innalillah, nappa ko tama, aga pi, tari jolo ko melo ko. Ibu, gara-gara begitu ji. Massara, massara tuo. Agi-agi mupoji, pasti massaraki. De'na na makkekke di, maladde biasa ye viral janda bolongnge, janda robe, gelombang cintae. Subuh-subuh yenaro lao nabolo. Makele, langsung ye ribolo. Nallupai mebburengngi kopi, ergo palla lakkainna. Insya Allah de' tu gaga kedi. Iya. Engka. Iya, issa, pada issani aleta, pada issani. De'ga urusatta idi ustaz e, upaletturemmi. Oh, de'gaga di, kue lisupi. Jadi itu, Ibu, di. Iya, kadang begitu. Saking cintanya, Pak, ko Pare-Pare biasa, subhanallah. Saking cintanya sama janda bolongnya, subuh-subuh lo nasirang, naparakai, maladde naparakai, bahkan maladde pi naparakai bunga-bungana nalakkainna. Iye, subhanallah. Akhirnya, Pak, maladde ripoji namassarang, monroi poe, lennye i janda bolongnge. Magai, engka pangeng malai. Itu labe, pasti, Pak, makkedai malaikat Jibril, "Apapun yang kau cintai umma'na Muhammad, pasti engka sewa wettu namassarakki." Iya, pona mani monro, lennye janda bolonna. Jadi Bapak juga saya sarankan ki Bapak, ada jam-jam tangan ta bagus, barang-barang mewah ta di rumah bagus, pakai ki memang itu, Pak, pakai ki. Ada motor ka buruk memenni. Di, engka beneta siddi buruk memenni. Iye. Iya, ada mobilta buruk memenni, apalagi ko baru-baru leppe cicilanna. Iya, kenapa saya katakan begitu, Pak? Contoh, saya punya mobil. Iya, meskipun de'pa naleppe cicilanna ro. Iya, de' nabarigaga, terus terang bawang. Iya, ini Pak, Bu, mobil saya ini pakai jauh dekat, selalu saya pakai mobil. Selalu saya pakai mobil. Makkutani bali bolaku, "Ustaz, maga je tuli mangoto ki wita, jauh dekat selalu pakai mobil." Saya katakan, apa yang diberikan oleh Allah rezeki hari ini, saya harus nikmati. Majani keda wedding uburu memenni. Kenapa saya katakan demikian? Malolo mopa ka yasengnge amatengeng, de'na makkita malolona rupa tauwe, iya ga maddiolo na emma'na. Kira-kira iya ga maddiolo na emma'na. Baru-baru lalo leppe matu cicilanna otoe. Nappa emma'na malolo mopa, macantik lalo beneku, Bu. De', wangakui makkeda macantik beneku. Benengke kue, menre ulunna ero. Iya. Iya, macantik lalo beneku. Engka poji urane laingnge. Magani kira-kira, Pak Desa? Mau tidak mau, niga nabburi matu otoku baru leppe cicilan, pasti lakkai munrinna beneku. Betul? Betul. Pasti. Makanya Bapak ada jam tangan bagus ta pakai. Pakai, pakai, pakai. Ada warang paratta, nikmati memang, nikmati. Lisuki mattasia matu, buru memang ni beneta. Sebelum tau buru. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ye? Magi, Sas? Iya, pakai ya. Aja buru ya, maksudnya begitu, Pak. Ya, ya, cocok, Pak Desa. Alhamdulillah. Ya, ya, mapparingerraki Pak Desa, cocok. Tapake memeng ni. Iya, aja na iburu. Iya. Maksudna iyaro Pak Desa, de' makkeda iburu, iya leppong atau beneta ya gang buru, de', maksudka ya tapake di. Cocok, cocok Pak Desa. Ya, alhamdulillah. Makanja Pak Desa ta cerdas. Ya, insya Allah mudah-mudahan mancaji camat Pak Bupati. Amin. Ya. Taniaki pegawai. De' marigaga. Mega mancaji bupati tania pegawai, Pak. Iya, insya Allah. Atau mancaji anggota DPR, insya Allah. Masuk fraksi PDI, Bu Haji, di. Alhamdulillah. Wissa beliau PDI, nasaba magi engka posterna ko labaki lo Penrang, Ibu Hajjah Kartini Lolo, fraksi PDI Perjuangan. Alhamdulillah. Iya. Ini orang-orang seperti beliau inilah yang perlu didukung. Tambah nanti Pak Desa kita. Mudah-mudahan bisa maju di kota, Pak. Insya Allah. Niga napale kota ni pada di mana nih? Di, weleki sumbangan kah? Hah? Weleki sumbangan? Iya, minimal sedekah ilmu saya berikan malam ini, di. Ya, selanjutnya, Ibu. Tabe, ibu-ibu, kalau ada barang-barang bagus ta juga, pakai ki memang. Ada daster-daster ta 100 ribu tiga, pakai memang. Kenapa? 2 minggu kita pakai, sapi ni kalipakna yala pallullu ni. Poji memang ni ero dastermu, tapi engka matu mancaji pallullu. Betul? Iya, magi wissengngi, makkuro napake beneku. Iya, cintai memang. Apalagi kalau ada baju pesta ta, 200 ribu sampai 300 ribu, paling masempo ni ero baju nakkunrai. Pake ku weddingi pake lo mattaksia. Makkeda tania onronna, Ustaz, aja tona ta mabbello pada loki anu, pestae. Pakeni supaya iyaro engka kasi saksi makkeda, oh, 100, apa, 500 sebbu bajue, nolomo kasi beribadah, makkalinga paccarama ustaz-ustaz keren, ustaz magarattai manu pole Pare-Pare. Iya, pake aja, nda daster-daster ipake lo mattaksia. Ko engka moko lamarie. Daripada bahaya. Iya, bahaya, Pak. Nikmati memang, Ibu, di. Nikmati memang apa yang kita miliki. Engka ulawetta, ibu-ibu. Engka ulawetta ko sarangkangki, tabbukka pasai ko Penrang loki bali baja. Mana micawaki? Balui. Wakkitore engkaga taro-tarota, bahaya, Pak. Aja ni dua contoh, masih legaki si. Beneku tabe. Upodangi beneku, "Ummi, kamu cukup ada cincin sama anting." Magi nengka? Ya, cukup itu saja. Karena kalau kamu punya kalung, de' tu napaita ko mupake. Di anting itu majak na yakkitorengi, apa, liugang mai. Jadi pakai itu. Ya. Yang kedua alasanku, nasaba iya mettomi tu genne doiku melliangko. Astagfirullah. Ya, cuman itu. Nde, tapi makkedaka, de' na makkuatu ndi. Jangan sampai saya belikan ko kalung atau sampai lettu kue. Ne? Lettu koe amo de' namapella biasa to mappapi makkoe. Malliwi bale, siaga ellinna ye. Oh, ternyata ciccinna mi melo ita. Ah, bahaya, Pak, di. Masya Allah, ahlan wa sahlan Ustaz Lukman Laisa, to magarettai, tapi amo maga magarettamu Ustaz, de'pa mulle kala manekki tellue nasaba de'pa ga benemu. Wai makkeda Ustaz Lukman, silalota lettu nabuli ni. Ya, tabe, tafadhal Ustaz, di. Ya, insyaallah. Subhanallah, apalagi engka sipaccarama terakhir. Ko kira Ustaz. Ya. Ya, lanjut Ibu. Lanjut, Pak. Maliweng ni je 21 menne. Lanjut. Ya. Sampai jam 11, Masya Allah. Jadi Ustaz Fajar tadi di, jangan sampai jam 11 jamaah yang sepakat kita pulang maki semua nanti sebentar. Ya, itu Ibu. Ibu, kenapa saya sarankan itu istriku? Jangan sampai saya belikan kau emas, kau simpan di peti, kau simpan di lemari. Engka manenni, engka perhiasanmu taro-taroi. Tapi de'pa irissengi tabbale si. Iko gama diolo nala Puang Allahu Ta'ala. Di, iko gama diolo. Na iya malolo mopa ustaz ka lagi. Keren lagi. Astagfirullah. Iya, kira-kira engka makkunrai upoji. Apa maddolo nobbi Puang Allah Ta'ala, mau tidak mau, sedikit banyaknya, pasti engka napake ulawemmu baine monrikku. Betul? Iye, betul. Minimal saya ada sedekahkan untuk kau juga, tapi minimal sedikit banyak engka napake baine monrikku. Makanya ibu, bapak, kalau ada harta kita, jangan lupa juga kita sedekahkan, infakkan. Tadi disampaikan Ustadz Fajar. Masjid kita ini mau direhab, silahkan berbondong-bondong untuk bangun itu. Iya, pagi engka ketua, anggota DPR Provinsi Sulawesi Selatan, insya Allah bisa dibantu, Bu Haji deh. Alhamdulillah. Iya, melalui lobi-lobi Pak Desa, insya Allah. Iya, baru mau dibangun, Pak Haji. Oh iya, mudah-mudahan terwujud itu, insya Allah. Ya, karena Pak ingat, harta kita yang saat sekarang ini, ini adalah hak pakai ji semua. Hak pakai. Hak milik itu adalah Allah. Uppanna melo nala Puang Allahu Ta'ala. Sekejap Allah bisa ambil. Kita lihat pelajaran di Sulawesi Barat, kita lihat di Sulawesi Tengah. Sisemmi napakedo-kedo tanana Puang Allahu Ta'ala, rumah bertingkat ambruk, mobil yang mewah tenggelam. Betul? Sisemmi napakedo tanana Puang Allahu Ta'ala. Nasaba agi-agi yappunnai makkekkue, Pak Bu, hak milik adalah Allah, kita semua ini adalah hak pakai. Mobil saya tumpangi, kendaraan saya tumpangi, misalkan nappa engkaga pangang malai, tanena yappunna, niga punna, pangae punna. Nasaba hak pakai adalah saya. Engka sewwa wettu, Pak. Yakko melo nala Puang Allahu Ta'ala. Pada lona i almarhumah, almarhumah, almarhum Pak Haji. Iya, nappunnangenni Puang Allah Ta'ala, lisu toni lo ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Harta yang kita makan menjadi kotoran. Apa mau kita banggakan, Pak Bu? Yang kita simpan di bank, fatamorgana belum jelas. Apakah itu adalah milik kita? Apakah itu bisa kita nikmati? Nasaba mega makkekkue 10 juta saldona okko bangnge, nappa engka passobis telpongngi. Engka anakmu he, engka ko polisi ke makke-makke mattabbare makke-makke ko de makkamaja siko 10 juta, sigako. Memang sessai, itarungku matu anakmu. Orang panik tidak tahu apa-apa, lo tongeng transfer 10 juta, labe si doi e 10 juta. Betul? Iya, Pak. Tapi ada harta yang akan menolong kita di hadapan Allah. Dui 1000 rupiah bonyo topa. Ternyata weddingngi natolong Puang Allah Ta'ala gara-gara iyaro weddingngi melli kerami, melli semme. Apalagi kalau sampai 100.000, 1 juta, 10 juta, 100 juta, dan lain sebagainya, insya Allah itulah tabungan akhirat kita yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. De nampettu, Pak, Bu, narekko amal jariah, narekko yang pernah kita sumbangkan ke masjid, kita bangun masjid, de nampettu mallaringeng terru iyaro amalae. Di, aja nipausi iyaro nasaba ko melo irampe, de si naselesai ceramai matu lette tette 11, wedding tette 12. Ya, Ibu, terakhir, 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 nasaba malliwenni 5 menne. Terakhir, yang ketiga, makkedasi malaikat Jibril, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi." Eh, Muhammad, eh, umma'na Muhammad, agi-agi mupigau ko linoe, silahkan pigau memenni, tapi ingngerangi agi-agi to mupigau, engka maneng pamale'na, engka maneng balasanna pole Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu narampai, Pak, Bu, ri laleng akorangnge di dalam Quran surah Al-Zalzalah ayat 7 dan 8, ko de to salah. Bisa ibu-ibu dulu yang sambung ayat saya di dewan juri, ustadz kita, Ustadz Lukman, Ustadz Zulfajar, dan Ustadz Doktor Suwardi, ditambah Pak Imam. Di, sambung ayat saya, Ibu, Ibu, Ibu. Sambung ayat saya, Bu, di. Yang merasa ibu-ibu saja, ya. Engka gasi bapak yang majawab tuh. Ibu-ibu toki tuh. Ya, di, tunggu giliran. Ibu-ibu dulu. فمن يعمل مثقال ذرة. Oke. Ustaz, juri. Karena sedih macawa. Bapak, bapak yang merasa bukan bapak aja tamette. Di, bapak toki itu. Ya. فمن يعمل مثقال ذرة. Makkeda memang. Kege Pu Imang. Yo, bagaimana tadi jawabannya, Pu Imang? Magi, Pu Imang? Megangi salah apa cocoi, Pu Imang? Ye? Maaf, Pak Nasar. Cocok. Oh, tania lainna Imang. Ke pale Pu Imang, Pak Desa. Oh, degaga. Maga monna ro, Ustaz? Megangi salah apa cocoi? Coba Ibu koreksi sendiri nanti. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ah, nissenni alena makkeda megangi salaina cocok. Cocok e ku makko itu, magi kira-kira. Endeka wedding aja natelengi beppa iyaro ibu, iyaro salae. Tapi diissa sideteksi wi alenni pale matu. Ya, ini perbuatan sekecil biji zarrah, baik itu keburukan, baik itu kebaikan, amala soleh, engka maneng pamale'na matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Di, engka maneng pa. Insya Allah kita doakan almarhum Haji Yuda bin Dalle sarekkuammengngi nanti di yaumil hisab, maladde matane amala decenna daripada amala ja'na, sarekkuammengngi yenaro passabareng engke lolongengngi suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin terakhir nakapa? Nasaba malliwenni 22 menit, micaweni sitengnga jang. Jangan sampai messu toni matu pantunta, Ustaz, ikan cepa, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Tapi yang pasti ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Ah, jadi kalau begitu, Ibu, nasaba engka upa tu pangaji munrinna ye, engka tu Ustaz Lukman, sebelum kita berdoa, kalau ada mengaji, lebih baik saya tutup mi terlebih dahulu. Sebelum saya tutup ceramah saya, meloka makkutana, biasa ki ga maringkalinga yasengnge pasa lakessi ko Pare-Pare? Biasa, terutama Pak Desa, Ibu Haji biasa di, ya tidak ada ji hubungannya ceramahku, Bapak Ibu, mau jaka kasih tau ki, beli ikan di Lakessi cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.